Чӑваш Ен кадет корпусӗ ҫывӑхӗнче кӗҫех хоккей центрӗ хута кайӗ. Ӗҫе паянхи куна 93% тунӑ. Объектри лару-тӑрупа физкультура тата спорт министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Василий Петров ҫывӑхрах паллашрӗ. Чӑваш Ен спорт пурнӑҫ норми проекта хастар хутшӑнать. Унӑн тӗллевӗ Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвне пурнӑҫласа 2024 ҫул тӗлне спортпа туслашнӑ ҫынсен йышне 55% ҫитересси. Демографи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗлтӗр регионти хоккей центрне тума пуҫланӑ. Паянхи куна хатӗрпе пӗрех. Строительсем объекта вӑхӑтра хута яма палӑртаҫҫӗ. Ледовый дворец шывпа ҫыхӑннӑ, пӑрпа ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та кунта конструкцисем питӗ ҫирӗп конструкцисем пулмалла. Вӗсем тутӑхмалла мар. Вӗсем нумай-нумай ҫулсем тӑмалла. Нумай ӗҫсене кунта халь пӗтернӗ. Пирӗн юлчӗ кунта урамри ӗҫсем. Ӑна эпир халь ҫанталӑк ӑшӑтсассӑн туса пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Спортсменсене хатӗрленме те питӗ меллӗ пулӗ. Вӗсене валли икӗ хутлӑ ҫуртра вун-вун пӳлӗм хатӗр. Хоккей центрне пӗр харӑсах 300 куракан килме пултарать. Кунта паянхи куна тивӗҫтерекен оборудовани вырнаҫтарнӑ. Сӑмахран, 26 сасӑ колонки. Ҫӗнӗ керменте хоккеистсем кӑна мар, конькипе илемлӗ ярӑнакансемпе чупакансем те тренировкӑсем ирттерме пултарӗҫ. Кунтах сусӑр ачасен Атӑл следж хоккей ушкӑнӗ ӑмӑртусене хатӗрленӗ. Ҫапла ку комплекс хӑйне май спорт центрӗ пулӗ. Ӑна ҫитес уйӑхра хута яма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Екатерина Янгалакова.